Siamo tornati a giocare ragazzi Mamma mia E siamo di nuovo i compari maschi Contro le compare esse femmine Stavolta andiamo pesante Ci puoi contare Ci dobbiamo vendicare Non vi lasciamo speranza In particolare io sono molto arrabbiato per l'ultima volta Ma se non c'è una carta decente Ma almeno pesca qualcosa di buono Intanto non mi guardare le carte Perché iniziamo a mettere inemicizia tra uno e l'altro In questo modo Vabbè ma non mi puoi fare il discorso cattivo Ho un regalo per te Ho già iniziato Anna mi ha detto andiamoci cattive Io l'ho preso la lettere Ho visto qualcosa di buono Anna Anna Sì Anna vai Eh va bene No no Lion vogliono giocare a questo gioco È un gioco sport Cos'è sfida rinuncia? Aspetta aspetta lo sfido Ma certo che lo sfidi Cosa vuol dire? Io l'ho visto prima Io l'ho visto Cosa è successo Lion? Praticamente è una sfida Ti può andare bene O ti può andare malissimo Se ti va malissimo Ne prendi sei Ho capito Sì ho capito Perché l'ho cliccato? Non si derà mai più No Ok È avuto sfortuna Aspetta Aspetta Facciamo così Queste no non giocano Vendetta Ok ok Ci serviranno un po' di turni in cui non giocano Per togliere di mezzo tutte quelle carte Anche perché non so se mi ha dato fare che ne ha solo tre Eh sì Guarda che brutte che sono le mie Guardo le tue carte Ma puoi guardale Non le voglio vedere Quanto sto pescando Scusami Perché sto pescando? Mamma mia Lasciaci qualche carta anche a noi Ok E poi mi ha buttato una carta giusta in automatico Mi ha fatto tutto da solo Sì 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 Perché è una delle regole Fino a quando non trovi una carta giusta da mettere Continui a pescare E mi dispiace Ma poi che schifezza Oh no Uh Ha la trovata su Eh vabbè Ho fatto tutto da solo Io non ho fatto niente È vero Ho fatto tutto da solo Confermo Non sei giustificata caranna Non sei giustificata Lion ti prego non ne pescare i 15 anche tu eh Ok Guarda Ok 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 Bravo Bravo Bene Ok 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 Ecco bravo Bravo Mi piace Bravo Eh mi tocca Ma porca mia Cavolo Ancora Ancora Mamma mia che avidità Eh vabbè Bravo Non gioca Bravo Non è colpa mia Allora Accidente è strana E tu ne hai tre Secondo te può essere utile? Ma secondo me tutto può essere utile Butta butta Vado Dai andiamo Certo Vediamo un po' Vediamo se Anna ce l'ha quella blu Certo che ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha Ok Però però Andiamo due a due Sono quasi a uno Cosa ho fatto di male oggi? Ancora Oddio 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 Mi spieghi di che colore hai le carte per doverle sempre pescare Viola Di colori che non ci sono mai nel tavolo Accidenti Lion Allora Ta E ce la giochiamo Oppure ta Vai Il primo ta Vai Ok dai Ok Vediamo se ci va bene Aspetta Ah l'ha già chiamato Non c'è andato troppo bene Però Chiamalo Bravo Mamma mia Ok Ma dai no di nuovo Pere non puoi pescare Dai non ci credo Dai è impossibile Io non so che dirvi Questa regola è terribile Lion non posso fare nulla Ok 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 Dobbiamo sperare in qualcosa che la blocca Oh mio dio Anche tu però stai È che cavolo Ok No Ok Eh però adesso Aspetta Quindi non ha il blu No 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 Ok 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 Vabbè poteva andare peggio dai Beh insomma Eh Gli hai pescato più tu di Anna Ma chi l'ha messa questa regola oscena Io purtroppo È sempre colpa di Steph Chiedo perdona su questa cosa Ok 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 sono in vantaggio loro Però Fere ne ha più di me Quindi comunque non prendono troppi punti Non è una cosa sempre positiva sai Perché se ne ha di più Anche più armi Speriamo Ok Anna Sì No dai Sì Ancora Ancora Ok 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 Siamo andati in vantaggio Siamo andati in vantaggio Siamo andati in vantaggio Fere Vado Vai Vado Eh va bene Mi dispiace Eh sei un po' antipatica Mi dispiace Ma adesso Anna deve comunque pescare Perché non ce l'ha la carta rossa Ma dai Lo so Una Oh Lion fai vediamo se Anna ce l'ha Anna ce l'ha Oh yes Ancora no Bello Bello Anna Però c'è Eh ma tanto il tuo nemico non è Steph Il tuo nemico sono io Perché sono io che ne ho tre Mi dispiace ha fatto tutto da solo Non è colpa mia Sfida la sfida la La sfido Sì Non so come funziona No Non vi serai lì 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 Ma aspetta Perché dovrebbe essere in base A chi Chi ha il valore più alto Non puoi si dare una gazzesci carte Che tu era già Io pensavo fosse una roba randomica No Aspetta Scusami Sei un somaro Fai il cambio turno Ok Vai Così Sì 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 Recuperiamo Recuperiamo Te lo prometto Te lo prometto Non ci credo No vabbè No vabbè Non è possibile Non è possibile Anna farà uno secondo me E lo so Però non è nulla Vai Eh no Anna Uno Eh va bene Va bene Che dici È una battaglia All'ultima carta Ah sì Che non finiscono mai Vai Vai Vediamo Dai Vedercela Ok Lion Mettila Io vorrei fare Ora Porca miseria Ok Questo è bello Ancora Beh almeno sapremo il colore Sì Ora mette un colore sbagliato Perché Ok Non ha la gialla Secondo me Lei Io faccio dei danni Capisci Abbiamo perso È vero No Non ce l'aveva Non ce l'aveva Ora mette quella che ha Alla rossa Alla rossa Però ti ha dato Aspetta ma io la posso sfidare Perché ho più carte io Brava Hai perso uguale Ma come è possibile Ma che schifo Lion Non chiedetemelo Hai visto? Eh non l'ho capito io questo fatto Secondo me perdi a prescindere Ma hai visto il colore della sua carta? No Era Era blu Ah Scusa come hai fatto a vederla? Boh me l'ha fatta vedere Ma che tristezza Non lo so raga Ma che se so Non lo devi dire Se poi lo vedi Anna Eh Ha fatto da solo Ha fatto da solo Io la risfido Cioè vi giuro Vediamo È perché Sì mi ha perduto Senti Questa cosa non si deve fare È una cosa che ti fa solo perdere Non si chiama sfida Si chiama perdere Oh Vabbè Però puoi metterne una di quelle tante carte Quella di salata di carta È bello Bello Ah di nuovo È molto piacevole Tanto è una carta blu Lo sappiamo Quindi ormai è fregata Ok Ok Porca mia Io sfido Metti rosso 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 è bello Vai Tranquillo Ok Fidati della rondina Tanto Fere si dovrebbe prendere quattro carte Eh come No eh No Meno male Ma come funziona Non cliccarla più Fai prima No io volevo tentarmela Pertanto molte carte è lo stesso Quindi Non è che cambia troppo È stata un po' una scemenza sta tattica Eh No Ma guarda lì Guarda Eh vai Carte Eh che cos'è Vabbè vai Eh vabbè però Fere si prende altre due carte Che male non fanno Aspetta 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 Te ne prende quattro Ma che gentile No Ma che gentile Mo si immagini ce l'ha per buttarle a me Diventano otto No ma scusatemi un attimo Siamo a tipo dodici minuti di questa partita Lo so Sì sì È tipo una sfida interna È impossibile Ah ti stavo per dire Anna ha solo una carta Poi scusami E siamo di nuovo tutti pieni di carte Quattro Quattro Dici Tredici Sette Sei E sette Va bene Va bene È una partita Che dura poco Siamo tornati in un clima sereno Perché qua Sì siamo tutti pieni di carte Esatto Tutti tristi Non è sereno per niente Esatto Io giro Ok Per dare un refresh Mi piace Mi piace Dai io vado proprio velocissimo La clicco super veloce Ok Ed è ok Sì vabbè Però non siamo messi bene Signorino Siamo messi bene Non posso No Aspettiamo dopo No Aspettiamo dopo Sì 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 Ok Ma se ora Dobbiamo sperare Uh Che fortuna Ok Ma no ma Però Anna ce l'ha al giallo Per bloccarti Eh già Doveva per forza far saltare il giallo Anna ne ha già solo due Comunque Anna le butta via Le nasconde sotto il tavolo E tu devi ripescare È vero E io devo ripescare di nuovo Ok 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 Allora Senti No non me ne frega nulla Vado così Ok Le fa uno Ovviamente Perché Tanto c'aveva tutti i colori Lascia stare Che faccio Tengo sto colore Sì Ok Sai cosa fare sì Eh Sì Mo no Perché mi hai confuso Faccio così Esatto Forza Se no la lastra vince Anche se non ce l'ha Esattamente Lion Mi ha truffato È la fine È la fine È la fine È la fine Sì Aspetta Blu Blu me lo sento Il blu non ce l'ha Tirati di me Non ha blu Che falle Yes Oh mio dio Ok Che sudore freddo Siete salvi per un altro turno Esatto Allora Non ve la scamperete stavolta Sappiamo Che non ha il blu Bisogna vedere però Cos'altro ha Vai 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 Per ora metti Per ora metti Dobbiamo far scendere le tue carte Per cercare di rubare la vittoria Eh vabbè Anna tutti i colori È blu secondo me Capisci Quindi non mettere blu No perché cambia Vabbè Ci sei? Sì sì Ok Ho capito Sono sul pezzo Vai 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 Buono così Ma porca miseria Questo è teamwork Ma dai Ok Adesso Secondo me va cambiato Anche secondo me Mi sento il giallo io Eh anche secondo me al giallo Però non so come fare Vai Dobbiamo sperare che hai fortuna Fritti Ti prego un po' di fortuna Un po' più di fortuna Frittissimi Siamo alla braccia Eh ma la miseria Vabbè Grazie Ti voglio bene Però Ti voglio bene anche io Non finiva più sta partita Però Come ho visto il rosso Ho fatto sì Io ho fatto di tutto Per cambiare il rosso Ha pescato 42 carte E ha messo il rosso Che era l'unica Ho avuto tanta fortuna Ma ragazzi Se riesci a usare tutto Lasciateci un like E' stata la prima volta Che avete il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non parlare Di altri episodi Ciao E' alla prossima Ciao ciao Ciao